Сіздерді тәуелсіздігіміздің 30 жылдық байрағымен құттықтаймын. Өзбекстанның мұстақылығының 30 жылдық мұнасабаты болан сізге мен байрақша байрамды яқшы өткізді. Тәуелсіздігіміздің 30 жылғы байрам мұнасабатымен Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі жол харекет қауіпсіздігі басқармасы тарапынан мемлекетіміздің құралын байрам кәйпетін көтеру мақсатында автотранспорт басқарушы құралымызды тоқтатып, әмде Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі жол харекет қауіпсіздігі басқармасы тарапынан салауат тарқатылып, әнде бүгінгі байрам алу тәртібінде жүдә бір қуанышлы бір кайфетте екенлігін өзіңізге куәсі болыңыз. Баста жоғат, расын айтып, сөйтіп тұқтатқаннан кейін, ұжы действительно байраманы кемпет болды. Шыдахам рахмет. Расын мен қатты қорқы өтімем баста ұжы. Автоматически. Мет, рахмет көп көп. Болды. Біздер тыныштық сақтау үшін қызмет алып барамыз. Сіздер үшін. Рахмет. Сіздер үшін тыныштық сақтау үшін бәрдет істелі батыр. Рахмет көп көп. Шынсылан сауымын. Рахмет өздеріңізге. Рахмет көп көп. Жол патрул қызметкер аға сержант Юсуп. Салам алейкум. Сізді қарайсызымыздың 30 жылдық байрам мұнасабатымен шын көңілімнен құттықтаймын. Жолдарыңыз бейқатер болсын. Сау болың, саламат болың. Сізді қарайсызымыздың 30 жылдық байрамымен шын көңілімнен құттықтаймын. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш бола берсін. Қарайсызымыздың 30 жылдық байрамымен шын көңілімнен құттықтаймыз. Кішігірім қарайсыздықты ескертіп жүрген 30 жыл деген құттықтаймын. Бүткіл республика халқын келтірген 30 жыл қарызды байрамыспен шын көңілімізді құттықтаймыз. Сол байрамды жақсы күндерде күтіп ала берейік әңгімеміз. Бүткіл республика халқына байрамыменен шын көңілімді құттықтап қаламын. Жұмыстарыңызға рахмет, табыстар болсын әңгіменің.